Itinapalabas natay ni Lolita. Ad-addan ti panaglabingit ni Doña Agusta, gapo iti nakaay-ay ang nagbanagan ti anak na. Adu ti timulong ket saanan ang nariribukan pa ni Doña Agusta kadagiti kasapulan iti pannakaitabon ti bangkay ti anak na. Naglabas pa'y dagiti tawen. Nagtultuloy ti kinaalikutag ni Gringo ket kanayon nga agnerbiyos ni Edita gapo iti aramiden na. Itagagayem denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Nangigyaw. Naggaraigi. Kaya't nasawan, pudno timbagak yan kananang. Ay na, sika talaga, Gringo. Nanggapwamat anang panagan iti turko iti dayta kabalyo. Basta. Turko ti kayat ko ayawag kan kwa na. Nagalas anagan. Kasla pa'y takrot ti panagdengeg ko iti ibagbagam a turko. Ay, sana takrot ni Turko nanang. Tusukit di Tuso a kabalyo ni Turko. Rafael. Apay nanang. Madipod pa'y itay malam adi ka matagtagari. Adda ka di problema. Ibagam kumanwad na problema. Saan ka matasigod akas taa? Nanang, bimabadag iti gradok. Anya? Diyak lamay baga-baga kada kayo. Tati amok, kabalak nga isubli iti sigod. Awanen, saanan nga umabot? Mabainak kada kayo, nanang. Anak, anya ko matipagbainam kanya. Sa anak ang makapag-iskolar iti kolehiyo? Iso sa anak to nagtuloy iti kolehiyo? Ha? Imbagayo kanya ako na naibusan tintad ni Lola kakwarta. Kaya't nasawan, awanan tinakasagana pag kolehiyo. Ikaw gumaan ka suportaran, anak ko. Agtrabaho akto, nanang. Diyak kaya't amarigatang kayo. Agtinulong tantulangan para iti panagbiagta. Nanang, anyo ti kaya't nasabon dagiti enroryo nga likaman? Ila ko kung dagito ta saan ta na mausar. Anya? Apay saan ta mausar dagita tugaw kun lamisahan ngay? Anyang iti pagtugawan kun pangananta? Amok amakigtot ka, anak ko. Ha? Apay nanang? Addan umdas agastusen ta nga agbiyahe iti barko. Agsublitan iti Luzon. Agpreso? Huwan, anak. Ila ko kung dagiti alikamon asaan ta maitugot. Ta isupay amainayon iti kwartata. Kasano ni Mr. Agoncillo? Amangan uli nakpalubusan o agpakadakin ko na. Nakasarita kon. Iso nga rod arinugya kon tiagsagana. Napaypayso day tuyen arubwat, anak. Sayang. Diyak mabalin nga itugot ni Turko iti papananta. Kinunamot ni Mr. Agoncillo nga dakan kanoan niya ti aramidam iti kabalyong. Intednan kanyak? Iso siguro akasta ti kunana Tangay di mo maitugot. Anya ti aramidam, anak. Ibagak ka ni Mr. Agoncillo nga isublikon ni Turko. Kasta laangan ti aramidam, anak ko. Isublim laangan ti kabalyo. Tausaran ti sumukatken ka, iti rancho na. Saan na nakabalan ni Apong Usep tagkabalyaw ng pasyar dito rancho? Saan ba't nga ikatan ni Don Esteban nakatalag na? Talaga, bilibak mo kini Apong Usep. Naala natin ang anaya panagtalag ti amo Uray, agtugtugaw lang ni Ama Usep nga kay si ti kawayan, mabalindata. Apay nga ta, nga awan mo't langan ni Don Esteban. Inal daw sa pahid na ti umaway. Ngam itahaman pa nga awan pa'y lang. Luciano! Adag dito yabaw!
Ada ka din senyor. Ay, awan pa yapong. Itamampay. Uwan nga raw. Mga ano ada pa kakumikuman na. Di kunayo kit di yapong. Amang ano, kimaro ti sa gubanit na, hindi malam. Ada ya sa gubanit na. Tinunana na sakit na kiti tumang na yapong. Ay, kasta. Ay, awansa. Atiwak nga ron ni dun, istiban no ag sakit-sakit na giti tumangnan. Tanda day jayan te panaglakay na. Anya? Ni apong bay? Ay, sus, mamisos. No siya, ure kaste nga agpakapakka nga kamag na ay apo na andur pa ilang dagiti tumang ko Uwan nga raw. Ngam di yun kabalan pa iti agsakay iti kabalyaw apaw. Iya, day tati saan ko nakaritan Luciano. Narigat ti agpaspasarak iti kastoy nga edad kon. Ay, un kaya mapaw. Manot taon niya un. Ay, dandan agsangagasot kon Luciano. Anya? Oo? Jackpot siya na ba? Adakin ka no di ka mamate. Abang ano, nasurok lang 80 yaw. Aguray ka ta kwenta. Ha? Dandan ni agnubinta ako na Luciano. Anya? Wen, sigurado. Dua pa'y abulan ti palabsan nubinta kon. Santay! Agsakit ti karabugom ko. Benito! Santay! Ayan nga ta ni Benito. Senyor! Kulaglano pimanaw mananisi ka dito Villa at di ka nagpakada. Amukmat, adi kay mabalin apanawan ita, senyor. Mapanisi ka ijay away. Inkag puros, iti darang hitay ijay bangkag da Luciano. Naibus ka din tay inyag ni Luciano, senyor? Baunan ka ka din, no adapay. Sige, mapanak ijay away, senyor. Mabitlaan. Anya day ta, senyor? Amangan, no adamo ni Sika, na mayap na umay, nagadkaduan ni da kayo nagtrabaho ni Villa. Sumapol ni Sika iti agbalin na muchacha. Kan amunisyak na marigadan kan na mga iwan kadagiti kabalyo. Sumapol ni Sika iti kasugat mon. Ne, kabaelak pa'y, senyor. Napigsaak pa'y. Saan dak pa'y lako masuksukatan, pangaasim, senyor. Senyor, kabaelak pa'y ti agtrabaho. Didak ka di pa'y sukatan, Bueno. Rinabag ka lang. Kasto na yan, nanervyos ni Sika. Senyor. Nalala. Mapan ni Sika ijay away. Kasapulag, dagiti na sustansya na prutas. Wen, senyor. Kaano gaya sumangpot ni Senyorita Marisol, senyor? Saan napakasiguran ni Sika, Pedrita? Sumangpot tulata. Ay, siguro. Nakapimpintas abalasang ita ni Senyorita. Wen, Pedrita. Natawid na laon ay tinangakapimpintas na rupa dahil di abuela ni Iso iti Espanya.
Taga-Espanya nga rod, ti malaan na, senyor. Si, naimbag lakit din, tasaan na natawid ti agong ni Lolita. Ha, Malagip kumanan, ti traidora na muher. aging ga kadi ita, kat patyan nyo pa'y laeng alino ko na kayo day di Lolita, senyor. Ta sino ti maluko ni iso? Ha! Aging gatanem ko, jak tumapagawan day na muher. Senyor. Nagbayag matan ni Benito, kaya't konto minom, iti tubog ti darang hita. Ganda ni Dayjayon, senyor. Orayan nyo labiitan. Jak unay partakan apatarayan ni Brutaus. Saanen akas ide ti kinaandor ko ngagpataray. Iswa, kalaingan nala ti kapardas ti panagpataray ko iti kabalyaw ko. Hi! Hiya! Hiya! Aging gaita, saan tayo pa'y na masyerto, tinakaikalyan ti kinabagnang, dito'y masakupan ti asyenda. Ay, nalagip mo man gayam daytan, senyor. Wen, kat adda plano ni siya. Anya dayta, senyor? Addamet kwarta ni siya. Mangkita ni siya iti eksperto nagpirbiro kiti kamang. Daytay adan met iti kompleto na mausar apag sapol iti kamang na nakatulin. Senyor. Apay, naitala na may kanisyak iti interes na mangsapol iti talaga na nakadulinan di chay. Ita, tagsalog ang tipigsa ni siya. Rumbang ko maasumang pagtan ni Senyorita Marisol. Ta iso ti kaduhayo amang birok iti dayjay. Total, tawiden nantaw. Talaga, nasumangpat iti mabiit ni Marisol, Benito. Ay, kastagayam. Katapag iso, masarakan tayo tungatan, sakbay na sumangpat, jay unika ihamiya. Ano kasta? Talaga abiruken tayon dayjay, senyor? Si, panawanan, tapno masarakan ni siyak dayjay na kinabagnang. Itapay, tanaglabasan ti ado atawan. Ad-addan adiyo masarakan. Napinget ni senyor. Nakapsot mata ni Ama Osep amay sa kadagiti nagkauna a tao ditoy. Iso ti makaam mo iti nakaikalyan ti gamang. Ammo na kano ti ikaadda ti gamang. Ken nakita na ide ti panangikalida. Ngamno apay akas latagtagay na kanumetten dayjay. Di nan masigurado no sa dino apasa ti rancho ti ayan na. Ang mga no nakabawan laeng mat ni Ama Osep. Kastan sa nga road. Ay, kas kay lagsapol iti dagom, iti kapanawan, no kasta. Kasano ang masarakan nyo ngay? Agpaspasarak kami na. Kasta lang bakit? Tapno di agunget ni Don Esteban. Surutot ti dalan na naibarikas ti dayto abantay. Kapag sangat dayto saan mo't nga isot na nga to na inot ti panagsangat ti dalan. Ha! Saan amarigatan to'y kabalyaw? Iso magkadaro na kiti taraw. Ha! Ha! Apaman mapagasin ko, dagiti pakay ti tuk-tuk dahi banday. Sumalugak mo't lang. Magnako na ti banger at uraw. Ha!
Nagumat ba rin na sa pulang timbaga ni Apong Usay, pagilasinan itin nakaikalyan ti gamang. Ha! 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 Aniya, nalagip ni Senyor Esteban ti gamang. Wen, Ama Josep. Ay. Talaga ka day, adi mo malagip ti eksakto na kaikalyan na, Ama. Binito. Hindi pa lang ay bagak. Aga sa mate adu atawan na naglabasan aya. Saan lang taw-tawan. No di pa yakat seglo. No manon asiglo ti napalabas. Sa bagay Awanan day di pagilasinan. Iso marigatan ako namang biro. Ang masiguradom, dito'y masakupan ti Asyenda Gabriel. Ay, Day di nga rod aman ni Dun Esteban ti promotor iti nagkalkale. Kasta ka day? Ay, kasla ipalpalais langan ti angin ti panakalagip ko iti day di ana aramid, Binito. Iso ajak masyerto. No sa dinon a lugar dayjay. Agkabaw sa dataon, just ke? Ha? Jak inggan apalutputin ni Ama Josep. Abangan no amu naman, ngam di nalakayat nga ibaga. Ni Don Esteban data dintang rayak langan nga umasidig do ti pataguad ti balay sakbay akasaretak. Ama Josep, kumusta iti rancho? Kas iti segod, senyor. Awan pagdanagan nyo ta kompleto dagiti pastor ni Abuaka. Maduda pa yakit di Muy bien. Josep, pilinan ni si Kada Luciano tamang sino ni Suda iti talo na paparchen. Agparte tayo kadi, senyor. When ngemsan pa'y naita. Basta sagana da Luciano dagiti talo na vaka na paparchen. At mapaspasongatan ng espesyal na sangaili. Kasta, senyor. Si. At damangay na parambak. Apaman na sumangpet ti espesyal na sangaili dito Asyenda Gabriel. Asino ti padpadaanan ni Don Esteban a sumangpet iti Asyenda. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!